hadirin yang kami muliakan, untuk lebih mengefisienkan waktu, marilah kita bersama-sama membuka acara malam ini dengan mengajak hadirin membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin yang kami muliakan, demi keberkahan dan lancarnya jalannya acara malam ini, marilah kita dengarkan pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibawakan oleh Al Ustaz Alimuddin, Sarjana Pendidikan Islam. Kepada Bapak dengan hormat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wala haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Yang terhormat Bapak Al-Mukarram Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos., I, M.A. dari Kabupaten Sidrap. Beliaulah yang akan memberikan ceramah agama kepada kita semua. Semoga kita bisa mengambil banyak ilmu dan pelajaran dari apa yang nanti akan beliau sampaikan. Yang saya hormati segenap tokoh masyarakat, tokoh agama, Ketua Masjid An-Nur Darmawan, ibu-ibu majelis taklim yang sempat hadir, dan tentunya yang saya hormati seluruh tamu undangan yang sempat hadir pada kesempatan ini. Pertama-tama, marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada malam yang berbahagia ini, bersama-sama kita bisa hadir di tempat ini dalam rangka peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga hadirnya kita di sini dihitung sebagai amal ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam mari kita kirimkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan bersama-sama kita mengucapkan, Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga kita semua mendapatkan syafaat dari beliau. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat yang berbahagia, dalam peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kami atas nama panitia mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada para hadirin yang telah meluangkan waktunya untuk hadir di tempat ini. Dan tak lupa saya menghaturkan terima kasih kepada seluruh panitia serta pihak yang membantu acara ini sehingga dapat terlaksana. Selanjutnya, kami mohon maaf apabila dalam acara ini terdapat kekurangan dan kesalahan. Demikianlah yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabil khusus kami muliakan dan saya ta'zimi alena Anre Gurutta Bapak Al Ustaz Haji Patahuddin. Beliau hadir di tengah-tengah kita. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi sahabat-sahabat, terkhusus di tengah-tengah kita juga ada Ustaz Andi Etem. Saya sebenarnya ini kurang adab karena membelakangi beliau. Para alim ulama, para tokoh masyarakat, dan terkhusus seluruh keluarga besar Tete Darmawan yang insya Allah semoga karena usaha beliau masjid ini berdiri kokoh, itu karena keberkahan yang diberikan oleh Allah berupa nikmat yang beliau syukuri, dan dia menanam tanaman yang tidak akan pernah layu hingga dunia kiamat, yakni pembangunan masjid. Tapi harus kita ketahui bahwa tempat ini jauh di alam azali, riolo de'napa naengka umma'na Nabitta mallebbang ri ilalenna iya kampongnge. Dulu pernah tetesan air mandi Rasulullah itu pernah jatuh di tempat ini. Nasaba menurut dalam satu risalah, makkeda de natabbangung ri siddi masigi ri siddi kampong, narekko de napura mitti wae diona Nabitta okko tu onrong. Nasaba ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelang kematiannya itu berwasiat, makkeda, "Iyako pole mate-mateku baja sangadie, maka mandikan saya dengan air sumur Gars." Jadi bukan air Zamzam, tapi itu air sumur Gars. Setelah Rasulullah wafat, sahabat mengambil air sumur Gars untuk memandikan Rasulullah. Dan yang saya dapatkan dari mursyid kami, bahwa iyaro wae diona Nabitta setiap disiramkan ke badannya, itu tidak jatuh ke tanah, justru naik ke langit. Dan di saat hujan pertama setelah wafatnya Rasulullah, maka air hujan turun bersama dengan air mandi Rasulullah. Kenro-kenroi engka teppa sitetti wae diona Nabitta, maka di situ akan terbangun satu masjid dan tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat tetesan mandi Rasulullah, air mandi Rasulullah itu terbangun masjid. Makanya, iyaro masigi e barakka loppo. Iyatonaro mancaji dasar perjalananna Nabitta itu dari masjid ke masjid. Mungkin juga ini yang menjadi dasar jamaah umrah. Ketika ingin berangkat, itu startnya juga dari masjid. Mungkin itu barakka. Karena Nabitta perjalanan Isra itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi, yako to melo jokka, sikanja-kanjana dari masjid ke masjid. Engka tau panrita, dua tellu tau panritata, nasaba iya peristiwa kan engka dua bagian. Yang pertama adalah Isra, semua sepakat. Dan yako engka tau makkeda peristiwa Isra itu tidak ada, maka dia kafir. Tapi untuk Mi'raj itu ulama terbagi. Tidak semua. Bahwa Rasulullah melaksanakan Mi'raj itu utuh jasad dengan ruhnya. Jadi engka makkeda Nabi hanya melakukan perjalanan Mi'raj itu hanya dengan ruhnya. Termasuk sebenarnya Aisyah, narekko ikajiwi hadisa'e, makkeda dia tidak meninggalkan Rasulullah, selalu berada di sisinya. Sehingga engka dua tellu tau panritata tu makkeda Nabi itu tidak dimi'rajkan lengkap dengan jasadnya. Engka tau makkeda itu lengkap dengan ruh, dengan jasadnya, karena di situ menggunakan kalimat bi abdihi, hamba. Yako hamba, ruh dengan jasad itu lengkap. Iya. Jadi, tapi iyako masalah Isra, perjalanan malam itu dipastikan. Nasaba semua nabi itu diisrakan. Engka nabi dimi'rajkan tapi tidak diisrakan, itu Nabi Isa. Jadi ero Nabi Isa itu langsung dimi'rajkan oleh Allah, itu langsung diangkat ke langit. Makanya Nabi Isa itu tidak wafat bagi kita umat Islam. Hanya diangkat ke langit. Nanti turun di akhir zaman. Yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baydha. Di dalam riwayat disebutkan akan turun di Manaratil Baydha. Itu min yaumil Jum'ah. Bahkan mengatakan masih basah rambutnya dan akan melaksanakan sholat Jumat bersama dengan Imam Mahdi. Makanya peristiwa Isra dan Mi'raj ini, iya ko to mabbicara Isra, perjalanan malam, iya makkokkoe sudah bisa diilmiahkan. Nasaba iya ko engka keluargata lao Makkah, na video call okko Makkah, itu bisa dilihat di Sengkang, di Wajo, dengan sepersekian detik. Sipabbicara langsungngi dengan menggunakan layar. Tidak ada kabel, tapi wedding irita tauwe, wedding to mabbicara hanya menggunakan layar. Itu sebenarnya sudah bisa seilmiah itu. Cuma kadang, iyaro tau panritata riolo, nangga biasa di anu makkuero, nasaba dia sudah tembus di alam itu. Sehingga narekko engka itanaiyangi, dia bisa melihat dengan jelas. Ya, makkokkoe ka wedding. Tacobani gare buka i Google Maps. Nappa tasappa masjid iya masigi'e, pasti pita fotona, namo meki mite pole timor, pole orai, pole manora, manessa dari atas dan dari samping itu bisa. Ulama dulu menggunakan nur itu untuk bisa melihat sesuatu dengan jarak yang jauh. Dianggap biasa di kalangan para wali. Kemudian, narekko to melo mabbicara hakikat, makkeda iyaro perjalanan Isra dan Mi'raj, wenni riolo saya sudah sampaikan di Masjid Nurul As'adiyah Callaccu, makkeda rahasia sebenarnya adalah sempajang. Nasaba iya sempajangnge memang onronna atau pakkakkasa napake atae untuk sipabbicara langsung sibawa puanna. Iyanatu ampai sininna jama-jamangnge engka maneng sempajanna. Engka sempajang toba, walaupun ada doa tobat. Namo mani engka paddoangeng tobakeng, tapi tetap ada sholatnya. Nasaba iyaro sempajangnge de nattajeng. Sholat sunat istikharah ada, engka sempajang sunnah hajat. Maega rupanna. Tapi iyaro sitongenna sempajangnge sirupami. Yang membedakan nanti itu adalah niatnya. Makanya makkeda to panrita, sempajang sunna jenne sibawa sempajang sunna tahiyatul masjid aga bedana? Sekali lagi saya ulang, sempajang sunna jenne sibawa sempajang sunna tahiyatul masjid aga bedana dalam tata cara pelaksanaannya? Ciddi bawang, okkui niat e monro. Niatna bawang. Gerakannya sama, rakaatnya sama, bacaannya sama. Pendapat lainnya, walaupun engka tau panrita makkeda tidak sama. Iya matanre paddissengenna ro matu, purani nakaji dua tellu pendapat dengan ilmu beberapa kajian sibawa penelitian ulama dengan riyadhah, engka dua tellu tau panrita makkeda de napada. Alasanna aga? Saya pernah menanyakan langsung ini ke salah seorang ahli ibadah. Aga napodangnga, makkeda iyatu sempajangnge nak sitongenna de napada. Walaupun makkedaku pada-pada dilaksanakan, gerakannya sama, rakaatnya sama, de. Namo bacana tu mega to de napada. Magi iyaro sempajangnge na doa iftitahnya ada 14. Ini pesanna gurutta. Saya di situ baru kaget bahwa, oh, ternyata selama ini ada kekeliruan saya memahami. Makanya gurutta, magi doa iftitahna sempajangnge na 14. Iya kene doa iftitah mi bawang makkeda namo ciddi. Ternyata doa iftitah ini itu dipasangkan dengan keadaan sholat. Barakna. Iya ko sempajang sunna toba mupake, kau pake doa iftitah Ismul Azam. Jadi 14 doa iftitah itu sengaja Rasulullah memasangkan yang 14 itu masing-masing engka sempajang lewa sicocok. Pada di paccaramai ko to mattaksiah, pasti ayat yang dibaca itu biasanya tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Magi na iyaro ipake? Karena mukaddimah itu berkaitan dengan kematian. Jadi, yako kematian melo mubahas, ayat yang kau ambil sebagai Iftitah, pembuka, pakai ayat. Iya ko botting, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Apa de nengka to runtu paccarama botting, baca tabaraka. Iya begitu. Iyanaro naseng na tau pandita pahikmah makkeda, iya tu doa iftitah masing-masing ada pasangannya. Iya ko sempajang sunna istihara, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang sunna toba, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang sunna hajja, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang sunna tahajud, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang parellu, iya doa iftitahna. Iya ko duha, ini yang kau pasangkan. Engka masing-masing iftitah untuk setiap salat yang ada. Iyanaro mawatang apa maderri ciddi mi idi apalah. Itu bettuanganna ciddi mi senjata na iya maneng. Iya, jadi taggangkulleangengngi gare. Anak-anakku yang belajar di pondok pesantren, utamanya yang di As'adiyah yang menghafal, idi magala-gala enak makkapala. Tasappai gare iya doa iftitah ewe, usahakan taggangkulleangengngi tapala manengngi 14. Untuk orang tua kita yang sudah tidak mampu, tidak menjadi beban, tapi wedding akkuragai. Untuk anak-anakku yang maloloi mopa umuru'na, makanja mopa, segar mopa otakna, agguriwi 14 ini apala, nasaba masing-masing nanti ada pasangannya. Iya. Apa demi na cocok lai pukul rata, makkeda sininna masyarakat, apala manengngi, engka tu stres matu. Betul kan? Apa sepakat memang tau panrita, makkeda doa iftitah sebenarnya sunnah. Iya, sepakat, makkeda sunnah. Bettuanganna, iya ko de tabaca, rogiki. Walaupun nanti doa iftitah yang sering kita bacakan Allahu Akbar kabira. Iya ko Ahlu Sunnah wal Jamaah di NU, walaupun tidak bisa dikatakan NU pakai Allahu Akbar kabira, sejak kapan NU menjadi mujtahid? Tidak. Mengatakan bahwa di NU kebanyakan menggunakan itu. Muhammadiyah pakai Allahumma ba'id baini. Tidak masalah. Cuma maga iyaro doa iftitah na penting, nasaba iya ko ibukkai sejarahna, ini sebenarnya doa iftitah itu salam pembuka. Iya, itu salam pembuka. Makanya, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu bukan dari peristiwa Isra Mi'raj. Narekko telusuri sejarahna. Jadi bacaan itu belakangan. Sahabat mi bacai, kemudian di-ACC oleh Rasulullah. Makkiro. Pada itu ko makkeda sami Allahu liman hamida, kita ada yang pakai Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du, engka to pakai Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakatan thayyiban, kan ada yang pakai itu. Iya, maddupa-dupa. Iya mi ko baca de nengka na berubah, Fatihah. Tette iya tu. Yang kedua, tahiyat. Tidak berubah itu. Yang namoa bacana roko'e, bacana suju'e, maddupa-dupa. Bacana doa iftitah maddupa-dupa. Sibawa takbiratul ihram tidak berubah. Bere sellengnge de tona berubah. Iyanatu ampai tau panritae, ko to melo na istilahnya male simpelna. Makkeda kan eppami. Takbiratul ihram, Fatihah, sahada, siba salawa, kemudian bere selleng lao atau. Kaiyami iya parellu e. Iya ko baca. Jadi iya ko dena mega magala te makkapala, iya banna pa tapala. Ko lasata de tassempajang nasaba de niapala bacana sempajangnge, apala banni pa. Allahu Akbar, Fatihah, sahada, salawa, bere selleng lao atau. Tapala iyaro. Iya ko tapala iyaro, sempajanni. Kaiyami tu baca wajib, kan tettongnge wajib, mangoloko Ka'bah wajib, bagi yang mampu, roko wajib, tokko pole roko wajib, iya ko bacana sunnami. Jadi iya ko de niapala, gerakanna banna tapi gau. Kaya ko to mabbicara wajib ya, to mabbicara wajib jolo ya, standar minimalis. Itu bettuanna kaminang mariawa nero. Pangka to tu tau nasa jabanna ni tadi iftitah, jabanna ni baca surah Fatihah banna napa to roko, ko sempajang sunnah. Sebenarnya betul. Tapi semua sholat, namun dia tetap dipanguppu, asa to. Nangka lalo tu sempajang, dega panguppuna. De metto nateri, de metto nateri Nabitta panguppu, aga? Salat sunnah miftahul lail. De metto ka panguppuna tu. Iyanatu najama Muhammadiyah maderri ko melo mattarawe to. Kega yasa ko melo mattarawe, massempajang sunna jolo, dua rakaat. Tapi ero sempajang sunnana de'ga panguppuna, Fatihah mi bawang naroko. Bettuangenna aga? Sitongenna ero sempajang sunna pamanasang. Apa purai matinro Nabitta, mattahajju, moto'i mattahajju, itu dulu dia baca, dia tidak pakai surah. Pamanasang. Imonrinna pa iyaro nappa napake surah, napake tu Muhammadiyah. Memang ada hadis itu. Jadi, lao kamaki mattarawe ko masigina Muhammadiyah na takko de nabacangi surah dua rakaat na tappa roko, takkada sala-salanna imangnge, de nasala tidi makunru pahang. De ni dapi pa. Makkiro jadi de na mereka ko podangi. Tapi itu sebenarnya salat, tau panrita makkada miftahul lail, pabbukka sempajang di sitongenna. Su makanja ipakkettai jo pappeneddingnge, aja natappa to langsung. Ko pura matinro tauwe, tapi iya idi jarang ipake ro di. Bahkan mungkin tidak. Iya. Kecuali nanti kalau kita misalnya ada beberapa, biasa ujama, sebab biasa ka tama ko masjidna Muhammadiyah massempajang, oh, saya dapatkan. Wettunna bunga uruntu hirama tokka, mana kaji sempajang de panguppuna naroko, de to kena lupai banget. De to napodangi. Karena sudah biasa di kalangan mereka. Iya. Iyo puidi langsung. Kemudian, iyaronna sempajangnge makkadaka engka wajibna. Tapi iyaro sempajangnge engka wajib, itu wajib qauli, mesti massadda tauwe. Kegana iyaro, termasuk takbiratul ihram, yang kedua Fatihah, kemudian tahiyat awal. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Gangka iyaro, iya ko dena nallapalang iyaro lo monri dena marigaga. Iya ko ulama fikih, iya na dena nallapalang iyaro, iya na dena sah. Iyanatu ampai ko massempajang ite, ko massempajang sunna ni, kamega to Allahu Akbar. Dena kedo timunna. Iya ko fikih, empat mazhab itu mengatakan tidak sah. Batal di sempajang. Iyana mega ko massempajang mega to, makanya tu ko massempajang ni massau-sau. Tena muwi ta imangnge mega to, dena engka to imang ro biasa lolongeng. Dena kedo timunna. Iya, jadi mestinya itu massau-sau itu. Alhamdulillah. Bahkan makkeda magi nissengngi sahabat e, makkeda Nabitta de natari panguppu dua rakaat sempajang loro imonrie, nasaba nangkalingai mabbaca Fatihah nappa roko. Kan makkiro. Jadi yangkalinga ke Fatihah imangnge ko mani. Jarang iruntu di. Ah, iya. Nale de cetanya to ka imang. Gitu. Iya. Jadi upatika ki, idi imangnge usahakangi nangkalinge do ciritta. Biasa ro mapparotes ka, makkedaka, kaji Puang Allah Ta'ala nametto ati ni setto. Ka makkeda, depa ni anu, iya ko baca laleng ati ka, tassalaleng ati e. Makkeda to panrita, engka sara'na. Iyatu sempajangnge naleppakengngi lillah, nasaba lapaleng. Itu persyaratan itu. Natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Nattokengngi ati nasaba paringngerang. Jadi, iya ko de nallapaleng tu, tapakkoro'mi. Iyanaro nengka protesi narekko de nato mappala-pala ko to massempajang, bettuanna napasoso, tapi yang penting aja diganggu ta. Aja. Iya. Biasa, bettuanna yang penting nangkalingai doccili ero kan, doccili tamona timutta to massau-sau. Irissa mato tu makkeda makkoa rajanna. Kecuali di to mataru-taru aja na de tangkalinga makkeda, tapi isedding massau, isedding itu. Namo to mataru nasedding to massau-sau iya tu ko mabbacai. Tausahakan kita pabbiasai aleta pigau iya sempajangnge massau narekko ibacai. Kecuali ko mancaji makmungngi nabacai Pu Imam Fatihah, makkoki. Ko Syafi'i na ipake tu wedding ko pura nabaca imangnge Fatihah, engka kesempatan nalengngi imangnge leppangi cinampa, nappaki mabbaca Fatihah. Iya ko imam mappahang tu, de na langsung mappasiterru. Iya ko imam mappahang. Tapi iya ko Syafi'i memang mo, iyanna mo narekko kebiasaan iya tu ampai makkeda, aja taruba-ruba imatta. Kegi terbiasa koro, iyanaro tapajokka matterru. Magai, makanja, nasaba ero jamaah nattani makkeda, iya ko pu imam makko metto lassinna. Nissenni, makkeda iya ko rakaat kedua makko batena maja pa baca Fatihah. Cuma saya pernah ditegur itu, Pak, gara-gara Fatihah. Makkeda gurutta, iya ko rakaat pammula siba rakaat kedua makanja Fatihamu, na rakaat ketiga sibawa keempat dena makanja Fatihamu, aga alasanna? Itu pesanna gurutta. Kira-kira aga alasatta? Iya, ilagorangi Fatihah pammulangnge, rakaat pammulangnge siba rakaat kedua. Tapi untuk rakaat ketiga sibawa keempat ibaca biasa. Aga bedana? Pada-pada sempajang, pada-pada rakaat, pada-pada Puang Allah Ta'ala yonroi mappangolo, idi mato bacai, tapi magi nengka malessi bate bacai baca biasa, iyaro de nengkalingi tauwe, nappa iyaro nengkalingi tauwe pakanjaki. Kira-kira aga alasanna? Makkedai to panritae, narekko iyaro ampai ke, narekko mupakanjaki makkadako nangkalinga jamaah supaya manyamengi mangkalinga, manyamengi massempajang nasaba manyameng parengkalinganna, makkedai to panritae berarti tennia Puang Allah Ta'ala muakkattai muassempajang, jamaamu. Ini teguran untuk imam rakaat ketiga, rakaat keempat malessi. Bismillahirrahmanirrahim. Padahal rakaat pertama, bismillah, oh, lagu. Nah, ini jadi masalah. Tapi dia tuh kagak kok waju nih kagak. Iya. Kayak tadi ustaz saya mapparengerami, makitu. Jadi saling mengingatkan. Jadi, makanya saya tuh ndak berani jadi imam. Jadi makkeda gurutta, iya ko makanja ibatemu baca nangkalingai tauwe, iya ko pattareka nih, pattareka nu bicara. Taniana pappikir, iya ko makanja ibatemu baca nangkalingai tauwe, tapi iya ro de nangkalingai tauwe mubaca biasami, berarti kapere mopo hilaleng sempajang. Pattareka ya, lo jelaskan supaya aja tau madiulu. Magi nakkeda kapere, makkedai iya ko sempajammu untuk tauwe, tennia untuk Puang Allah Ta'ala. Ketika engkau menyembah karena manusia, berarti engkau musyrik, bukan riya. Riya itu ketika ibadahmu terpengaruh gara-gara orang. Tapi ketika ibadahmu karena orang, berarti itu musyrik. Iya. Pada barakna makkedaki, makkalicubuki massidekka supaya de nitaki tauwe. Makkeda magi to makkalicubu? Supaya aja nissengngi tauwe makkeda massidekkaka. Makkeda pattareka e riya itu. Nasaba terpengaruh ibadahmu, passidekkamu gara-gara tau. Coba gare, tanawa-nawai gare. Saya dulu kan menolak itu. Makkeda wa, justru iya natiasang ikhlas ko to makkalicubu-cubu. Supaya de nitaki tauwe, makkeda jolo-jolo e. Niga munri makkalicubu. Iya ko Puang Allah Ta'ala kan de nakana tadde pakkitanna. Dimanapun kau berada, niga mi massubuangeng. Nah, makkero. Jadi, iya ko muassubuangeng ya alemu massidekka de muappitang supaya de nita ko tauwe, berarti ero passidekkamu terpengaruh ko tauwe, de nako Puang Allah Ta'ala intinna. Makkeda pekko ni pele salama, makkedai iyaro passidekkamu naita tauwe de nita tauwe, yang penting de na terpengaruh ko ilaleng. Ah, iyanaro yaseng ikhlas. Wah, marejjing to iyaro. Marejjing. Tapi iya ko ikaji agama e, Pak, Bu, aja tamaselang. Macilaka tongengi ese'na masigi ko tamaki ranaka. Aja tamaselang. Saya punya kitab hadis di rumah itu, saya sudah bolak-balik, 6 bulan saya memang betul-betul mempelajari hadisnya. Pasti pulung-pulungi hadis, iyaro berkaitan sibawa carana Nabitta melo passalamaki, saya mengatakan, Saya mengambil kesimpulan, makkedaka, iya na napake tau panritata riolo bangsana mana gurutta Sada, gurutta Kemali Belawa, iya na napake we, na de na magampang naponis te isa neraka. Namo pa botol lo bolana makkeda babe toba ko, padecengi selama engka mopa kesempatanmu mappedeceng, appedeceng ko. De nakkeda, "Tama no ranaka, manrasa no." Ide. Magai, karena dia sudah membaca semua hadis tentang bagaimana pakkuragana Nabitta supaya selamat. Peniriolo pura ki upodang, nillaui Nabitta maponco umuru gara-gara iyaro. Supaya aja nametta madosa ko makkibuai dosa. Pa iya ko metta itu nametta to dosana tu sippanrasai. Tapi gara-gara iya tonaro nillaui Nabitta nasaba maponco umuru'na ummakku Puang, palleppi-leppirengnga decengnge napigau'e, iya ko dosa, ciddina. Iya ko deceng tapaggennakeng 10 to kireng. Kan majjanci Nabitta iya. Iya ko deceng napigau ummakku, 10 toki. Tapi iya ko dosa, ciddina. Nappa nilau. Iya topa tasuroi malaika'e pommoki ciddi, narekko de natoba. Iya ko tobai tapancaji deceng. Coba gare. Kan kala macilaka to engka kamera naka. Takali-kali ni gare. Iya ko engka tau boto. Nappa massempajang. Boto'i napappisoi, boto'e nappa massempajang. Iyaro boto'e ciddi dosana, iyaro sempajangnge 10. Na iya tau salama ko suro munri kai timba dengan malana. Iya ko matane decenna na iya jana, salama itu. Na siddi jero bandi 10, kega matana. Pasti 10 e. Iyaro dosana na kacciddi, berarti serama ni okko. Makanya ko engka tau makkibua dosa ciceng, nakkibua amala madeceng ciceng, engka mopa bonusna sera. Tapi aja nih ya tala dasar na korupsi tau e. Manrasa itu. Iya aja takkeda wangka na lalenna. De, okko miro monro pammasena Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda Nabitta de gaga tama suruga ko tania pammase. Okko ni monro he. Jadi, saya sudah makkedaka, metto Nabitta, nasappara metto laleng. Ini baru pahala, Pak. Kemudian, aga ni lo Nabitta, Puang, pasipulungeng manengnga sininna decenna, sininna Nabi pasipulungengnga, nawedding najama ummakku. Iyanatu ampai mega idi amala, mega ladde rupanna tu pakkasiwiang. Puasa maddupa-dupa to. Sebenarnya puasa ta idi puasa Ramalang itu. Tapi magi nengka siasa puasa ayyamul bid, puasa putih. Puasana Nabi Adam iya tu. Nanaissa Nabitta makkeda wettunna madosa Nabi Adam, tellungngessoi mappuasa, nappa mapaccing maneng alelena. Ya, demparo lokko lino, mappuasa hari pertama, sepertiga watakkalena mapute, mappuasa hari kedua, 2/3 watakkalena mapute, mappuasa hari ketiga, seluruh badannya putih karena bersih dari dosa. Makkeda Nabitta, makanja ladde iya puasae. Pappepaccingnge, nillaui, alengnga iya puasana Nabi Adam, nawedding najama ummakku. Makanya kita sebut saum min ayyamil bid, itu pertengahan bulan, 13, 14, 15 umpono lagi. Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, padai ko mappuasai siuleng bujuru. Kappa pepaccing to? Biasa mo tajama ka? Okko uleng mi pake, tania tanggal, tania tanggal aga iyaro nana sempre takolle Masehi. Jadi kita pake Hijriah. Ya, ompo uleng mi tita, ya ko nadapi 13, 14, 15. Engka to makkeda 14, 15, 16, narekko 30. Kan ko bulan 30 itu pertengahannya kega. Berarti 14, 15, 16, iyaro tengngana. Iya ko 29, berarti tengngana 13, 14, 15. Ya, iyanatu na mega rupanna. Ini mani, iya ko de tulle jamai uleng-uleng, namo ciceng sitaung. Iya. Ko de tulle, yang penting pura tajama ciceng, yang penting pura ta checklist, kada pura memang mui mappuasa ji. Iya, walingi paling malomo. Tapi aja to sita makuttu gara-gara iyaro. Ka engka metto tu tau magala mappuasa, Pak. Engka. Ah, iya ko puasa, de gacau, nasa ugampang to saya ko puasa. Tapi iya ko suro massidekka, wusekke paga. Apa maddeke, nasa mato sia nengka tau mi alena mui de to nakenna. Ah, itu biasanya. Jadi, tapi sininna tu cabanna ibadah, Pak, engka maneng suruga. Aga tonroi ma sempajang sunat duha, engka tu janci suruga ko tu. Sempajang sunat duha, aga. Siapa yang sholat enam rakaat istiqomah di waktu pagi, maka dia akan masuk ke surga melalui babu duha. Kan manessa. Ya, pappuasa kan engka to. Passidekka engka to. Tapi ya ko tingkatan sedekah, kita coba deh. Iya mi wapasang ladde ya, Pak. Saya sering sampaikan akhir-akhir ini. Aja tapaturannu idi tau kasiasi. Apa iya tau kasiasi, Pak, mina malomoi matu tama suruga. Ko makanyami sempajanna. Kalau mati majjuma, Pak, katotu tau kasiasi maka borro, de' mi massempajang. Dia to ko Wajo. Upasangi, idi, orang yang miskin, idi tau kasiasi makurangi waramparatta, usahakan alaboki massidekka. Nasaba namupekku batena passidekkana tau sogi e maraji-rajingi nakala tu. Saya sering sampaikan, makanya ada ulama mengatakan, sedekahmu di saat engkau miskin, itu tidak bisa nanti kau kalahkan di saat kau kaya. Namo maga sogina, pada yang membangun masjid ini, namo maga sogina, Pak. Iya ko tau kasiasi, mendadi tu liase mopi, nasaba iya tu Puang Allah Ta'ala mah itu persen. De' nanilai. Persen. Makanya sakka itu de' nengka berubah persenna. 100 juta dita siaga sakkana? 2,5%. 1 miliar dita siaga sakkana? 2,5%. Jadi iyaro tau 1 miliar dina sibawa tau 100 juta dina pada-pada nillau Puang Allah Ta'ala, dua mi sitengnga nillau. 10 miliar dita, dua tomi sitengnga nillau Puang Allah Ta'ala. Makanya, ko engka tau kasiasi, engka dina 10 sebbu, nassumbang. 5 sebbu nassumbang, berarti 50% duina nassidekka. Iya ko tau sogi na 1 miliar dina nappa tasuro massidekka si 50%, karena bakka songkokna. Coba nih. Tenang-tenang gare. Ko tau kasiasi da 5 sebbu mi dina, naisuro massidekka, nabberengngi 5 sebbu, berarti 50% dina nassidekka. Kan di sisi Allah itu persen. Jadi iya ko 5 sebbu mi dimu, 10 sebbu, muabberengngi 5 sebbu kan 50%. Iya tau sogi ko 1 miliar dina, nappa yellau 50%, na 500 juta nassumbang, nappa pada 5 sebbu yonna. Makanya illau doni tau kasiasi matteru. Dia guru salaki. Iyanatu nakkeda tau panrita, dikene mussengi hakikatna kasiasiangengnge na tamalabo, mulebbirengi kasiasianna sogi. Itu hakikatnya. Itu nama gampang itu. Jadi begitu ulama memahami hakikat itu. Iya. Masessani to sogi. Iya, masessai. Jadi, tapi kan engka lalenna to. Makanya saya bilang, lakukanlah kebaikan. Tette siaga ro natamissa. Ya. Macipi-cipi. De' namariga pala lebih cedi. Tapi iya ko to mabbicara passidekka, mabbicara passidekka ki, kega kaminang matanre, sedekah yang paling tinggi itu ko tullei, tapi makurang tamullei. Iya berengi goncing onro di. Itu yang paling tinggi. Iya. Ya, ko tulle bettu ya. Ko engka tau millau sumbangan, kade tabe engka katasa, engka onro, kuncing onro diku lo ni tala. Maraji to. Nasaba depa nirulle iyaro makkeda anunna memang Puang Allah Ta'ala, alena tu parewakeng. Depa nirulle. Dan sedekah yang paling ikhlas menurut tau panrita pahakiki itu, narekko de munilai dimu, pesangi Puang Allah Ta'ala nilai. Tau nilai. Aja na muangkai. Ya, ko muangkai makkeda kertasa ni, kertasa to mi de gaga urusakku, ko saliweng iyaro, iyanaro. Tapi maraji di. Maraji apa engkai tappa engka mubba iya tu makkeda iya mana ko nalama nang itu. Apa iya tu? Pak, engka tau millau sumbangan de je ni lo metto ni marala. Iya, jadi iyanaro to likali-kali. Makanya dibawanya itu sedikit, narekko de nirisseng makkeda siaga dan siapa, berapa dan siapa, itu dua. Makanya engka napasang gurutta wasiatkan tu idi tosogi. To Sengkangnge madeceng-decengnge, mesti engka anak-anak tabantu ko Sengkangnge, de nengka titai rupanna, de to tissengi asenna, de to tissengi makkeda kenroi monro, tapi tisseng makkeda butuh iya nana'e bantuan, maka tabantui aja titai. Aja to tissengi makkeda niga. Tidak usah kita cari siapa orangnya. Rasulullah itu punya amalan di pintu pasar, dia menyuapi orang buta. Supaya tau butae de nissengi makkeda Nabitta. Tapi bisa kita lakukan juga hal yang sama. Aja tissengi makkeda niga tasidakkai, lao bani okko pesantrengnge makkutana, engka ga anak yatim okko tu, engka ga tau kasiasi okko tu, makkeda engka. Aja mupitangnga fotona, aja mupodangnga asenna. Tapi meka bantu iya paddanaiwi setiap bulan. Siruntuki ero nana de tissengi makkeda niga. Iyanaro yaseng sedekah rahasia. Makkedai ku lalenna haddese'e, nigi-nigi mappunnai sedekah rahasia, iya matu ko ki padang mahsyar, ipallala tauwe ri laleng-lalengenna, laiculi iyatu tauwe nibawa lokko onrong makanja. Makkedai te, fulan bin fulan, yanu engka guna siwaki mallaleng, magi na tadde bawang, makkedai Puang Allah Ta'ala podangi malaikatna. Podangngi makkeda purai itaro okko onrong makanjae, narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala karena dia melakukan amal rahasia ketika dia hidup di dunia. Iyopo makkokkoe sesae, laijiji tauwe, nappa ibagiang ampello, nappa isoting. De nasala, de nasala. Aja takkeda, berarti salah iyaro, de. Engkami tingkatanna yasengnge ibadah, Pak. Idi mani, ko tulle male kaminang matanrewe, tulle male yawana cedde, tulle male yawana. Yang penting engka deceng tapi kau. Makanya iyaro Nabitta, mitau'i narekko tassalai atanna ko massidakkai, nabale'i. Aja na tau massidakkai millau doang, Puang. Talengngi kesempatan, yang berdoa adalah yang menerima. Carana Nabitta. Apa iya ko tau mabberewe wedding ria, iya ko tau mattarima de nakenna ria. Makanya namo ria tau mabberewe, narekko doanya orang yang menerima itu ikhlas, sedekahnya bisa diterima. Carana Nabitta putara'i supaya wedding salama. Jadi aja na takkeda ai de naro ade, assidekka bawang. Kemudian, masalah sempajang. Siddi bawang maladde upasengengngi ko sempajang, siddi bawang. Tausahakangngi, ini yang paling penting. Tausahakangngi, iya ko to massempajang, engka sempajang lainikmati tongeng. Nasaba itu salat kan sebenarnya adalah doa. As-salat bimakna doa to. Magi nengka yaseng sempajang sunat jenne kan nukir untuk doa. Salat sunat tahiyatul masjid sebenarnya kan doa. Salat sunat hajat manessani doa memang. Salat sunat istikharah kan manessani paddoangeng memang. Jadi sebenarnya salat itu adalah doa. Makanya ko massempajangngi usahakangngi aja naleppe. Sujud terakhir itu mesti mello doangngi. Ya ko iya. Walaupun ada yang tidak sepakat, ya ko iya, jumhur ulama itu mengatakan boleh berdoa. Yang penting tidak dilafazkan dalam salat. De naleppakangngi lillah. Narekko mabbicara ogiki, atau ati pake. Illau doangngi, apalagi tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya di saat-saat dia bersujud. Masa ko macawe ni, de naga sipabbicara langsung ni sibawa Puang Allah Ta'ala, mangolo langsung ni, masa de tillau. Ya ko engka masalata ko niro millau, idi makkunraie, idi aroane ko engka masalata. Maka kenapa semua aktivitas itu harus diawali dengan sholat? Makanya ada namanya sholat istikharah, minta petunjuk. Sholat sunnah hajat, engka gaga mi pammulai aja na to ustaz e makkutana je. Ya ko pura takkutana ustaz e paling atu makkeda sempajang sunnah istikharah ki. Aja na makkeda, "Anu ustaz, aswaga, awe, assempajang no." Ajenne ni, langsungi, okko Puang Allah Ta'ala minta petunjuk. Okko ustaz e loki makkutana, iyaro takkutanang, pekko carana ijama sempajang sunnah istikharah. Iya ko to melo pammulai aga-aga, aga paddoa-doang wedding ibaca, iyaro takkutanang. Nappa tasuro millau doangengngi, ko pura iyaro sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Meke mappabotting makkotoro. Aja takkeda, "Woi, sugi iyaro, mega." Ini tu orang perang tak di bawahmu. Iya. Jadi usahakan ini upasengi. Jadi gunakan sholat sebagai sahabat kita. Apa iya tu sempajangnge bersahabat topi? Negara. Iya ko sempajang tahajud na bersahabat dengan sholat tahajud, pasti teddu. Sempajangnge tedduki. Cia metto matinro matatta ko nadapi ini tu, makanya tu lai passai jolo tuli sibawai. Iya ko mattahajud kita cicami siulang. Nappa meki bersahabat, dan bersahabat sana ko cicami siulang siruntu. Coba ngere wenni-wenni, passai, pokokna pakeki alarm. Iya ko ipassai ko tommoto, namo dua rakami tajama, nappa sikilo matinro ko purai. Usahakan 40 hari supaya kita bersahabat. Magai, iya ko massahabat ki okko lino, naciori ki lokko laleng kubur. Bersahabat ki okko laleng kubur, najagai ki okko padang mahsyar matu siratal mustaqim, nadampingi ki matteru iyatu. Iyanatu ampai isuro ki bersahabat dengan ibadah. Massahabak siba passidekka, nengka malaekana najagaiki matteru. Makkuani tu kissana Imam Syafi'i, na engka tau pura nalemma katulu-tuli engka dua tau dampingi tama suruga. Agero malaekana bismillahirrahmanirrahim. Nasaba naruntui lapala bismillah ko tattala ko batae lalengnge, nala iyaro nassilakangnge ko songkokna demi memuliakan. Na katulu-tuluiwi makkeda engka tau dampingi tama suruga, na tania tau makajala ada ibadahna, niga iyaro. Itanai makkeda niga iko naseng iyana pejagana bismillahirrahmanirrahim. Iya malaekana. Jaji iya tu tau toli mappatemma korangnge sibawa tau pakkapala korangnge, na mega memang to malaeka dampingi tu. Maega, demi napita. Iyanatu ampai makkeda, ko engka pakkapala korang ko tu kampong, simakna kampong iya tu. Tapi pakkapala tongeng, ah. Iya. Pak maega tu rupanna tau makkapala, engka makkapala lino mi nalellung, engka pakkapala nasaba maega rupanna. Usahakangngi makkapala memang untuk sappai pammasena Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Nakko mitu, namo pakkapala, ko tania pammase nasappa masalah toi. Iya. Nah, engka mentoje tu pakkapala korang tama ranaka. Hah? Ibnu Muljam tu yang membunuh Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kan mapala Korang 30 geso. Setiap malam bangun tahajud, tapi akidahnya yang salah. Sehingga dia menghalalkan bahwa Sayyidina Ali ini harus dibunuh. Pakkapala Korang tu, Pak. Iya aja takka pakkapala Korang de. Iya ko leggai pammasena Puang Allah Ta'ala bahaya ladde. Namo ustaz, akan itu ustaz na pagila mi. Aduh, masa aku, iya ko madosa paja ustaz. Iya. Iya, istilahnya, iya idi, makkoewe, Pak, label. Iya mi nawedding namuliakangngi Puang Allah Ta'ala narekko tuli engka mupi pammase, makanya selalu iman itu. Iyaro tuli tillau. Namo tau biasa wedding jaji bajujuna biasa-biasa, tita macarepa, tapi hatinya yang bersih. Apalagi makkokkoe pappolitik. Upasa memang nih. Maka watang makkokkoe, Pak. Saya ada beberapa grup, lebih 100 grup ko HP-ku. Dimasukkan grup ini, masukkan grup ini. Nah, tuliannya ro sosso. Makkadaka engka metto tu kapang apa miro jamanna. Tuliannya ro tuli napenre, we. Saya sampaikan begini, Pak. Kalau memilih pemimpin satu kuncinya, assempajang sunat istikharah. Aja takkada Prabowo makanja, Ami makanja, ini makanja, Mahfud aja. Coba sholat istikharah. Tapatennangi gare aleta. Alaki wae jenne, nappa tapakanjaki sikiritta. Dalam kondisi tenang, coba minta kepada Allah sholat sunat istikharah. Pasti engka najellokangi. Iya matu ko sori monri dene nitanaiki, makkada mane ro mupile. Na makkada sempajatta e purana minta, purani melo patunjuk ko ya selesai. Bersahabat dengan istikharah. Dena tamasussa, iyo poko makkeda, makkeda iyanu, iyanatu to pasirotte-rotte matu de. Makkeda iyanu, makkeda tajeng iyanu jolo, mappasilolongeng. Makkeda si iyanu, makkeda makanja, tajattu iyaro. Makanya di dalam Islam ini ada jalur yang kita bisa pakai dengan istikharah. Aja nana mega ladda, apa iya kokki media, Pak, mega belleki kokki HP desa karake tau makanja ke masalah. Apa namo anu makanja, begitu maci maja, anu maja, wedi makanja makanja. Ko maega alasanna. Tapi iya ko sempajang de gaga. Makanya kita diberikan sholat untuk komunikasi langsung. Iyo pasangannya. Aja taleppa pole koro. Kemudian, makkadaka ona assahabaki siba sempajangnge. Usahakangngi talai sempajangnge sebagai, aga jero istilahna tau pandete, makkeda kebutuhan. Ya, tapi usahakan sempajangnge aja tapappettu. Tamissa. Aja tapappettu ya. Usahakangngi umuru'ta iyana sitonra matteru. Apa arugiang pettu idi, iya ko taseng aleta massempajang, iya pataritungi sempajang. Narekko itettongangi mappamula katabbere lettu bere selleng. Rugi ladaki tu, na 5 mi menne tu wettu ipake itu. Paling matanre. Makkeda to panrita pahakikie, iya ko okkoi bere sellemmu, magi na to mabbere selleng, Pak? Kan itu ada dua versi. Magi na to mabbere selleng lao atau, siba mabbere selleng lao abio. Iyaro bere sellengnge ka dua mi na to mabbere selleng, siruntu sibawa massarang. Begitu. Iya ko magi di biasa to mabbere selleng, iya ko tu bunga siruntu to. Yang kedua, ko tu mau berpisah. Makanya salam ke kanan karena kau minta sholat berikutnya. Salam ke kiri untuk melepaskan waktu setelahnya. Makkeda to panrita. Iya kokkui bere sellengnge, niakang memangngi untuk jamai sempajangnge berikutna, pasisumpu memangngi. Iyanaro yaseng sempajang teppettu. Nasaba de mupappettui sempajammu. Kan makkeda Nabitta, "Umatku adalah umat yang terbaik karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Jadi idi tau mau palada tu salai decengnge loko decengnge. Jadi aja tapappettui makkeda pura mabbere selleng selesai. Matu pasi de tasumpu memang. Jadi kenro-kenro ki lao tetap berjalan menuju sholat. Makkeda meki lao pasae, sitongenna laoki okko sempajangnge, nasaba purai niakenni massempajang loro. Onna wettutta massempajang subuh. Jadi ko mabbere sellengngi lao tau, tattokang memenni ati untuk kerjakan sholat duhur, iyana riaseng mappasisumpung. Jadi iya kenro-kenroki lao tette tuli laoki okko sempajangnge, iya ko mateki berarti namateki allaleng sempajang. Iyanatu nengka pattareka makkeda, namo okko ka onro tinroku mate, namate tokka sempajang. Itu namasuk. Tapahani kira-kira gantero. Namu iya miro talolongeng sarotoni. Itu? Iya ko de tasambung iyo nak, kan masalah. Ittana mallawangeng umuru'e. Karena kita tidak menuju sholat. Yang kedua kelebihannya, iya ko takko mate ki na depa tajamai sempajang loro ero nak purata massempajang subuh, tapi purai niakengi, aga nasa Nabitta. Iya ko manniai ummakku pigau ciddi deceng catat memang. Makanya natu nakkeda namo mate ka, de to napaja jalan appalanna ibadahku. Itu kunci. Nappa sempajangi. Okko maneng ro matu, anrewe okko tiro, tinroi okko toi. Iya ko meki matinro, niaka memangngi makkeda meka moto massempajang, weka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah. Iyanatu tau matinro, iritu makkasiwiang, iyanatu yaseng tidurnya untuk ibadah. Iyami ko makkedaki meka matinro masija moto manontong paggolo, iya tommi tu. Ah, makkiro. Jadi usahakangngi tidur 5 jangngi matinro, tapi itu dinilai sholat di hadapan Allah. Karena taniakangngi untuk massempajang. Yang kedua, iya ko puraki massempajang tamatekko, niakangngi istirahat untuk sholat kembali. Ah, iyanatu nakkeda to panrita Ugi e, Indonesia lah. Tapi nacecca ara e, macai ara e tu podangi makkeda, tinrona tau mappuasa e ibadah to. Nah. Apa de memang to gaga wita jama-jama, apa dega dosana kecuali tinro. Apa itu matinro dega dosana. Nah, dia anak gosip dia matinro. Itu pernah pikiri salah. Iya ko massempajang, iya wedding mopi madosa. Apa ko to makere-kere, ko malampe bacana imang, iya madosa mopi itu. Mangaji ki wedding mopa salah-salah tu, wedding mopa tu madosa. Tollo si pengajian masikiri, madari ko kia pajo sase macarama, madosa mopi. Betul tu makere-kere, wedding madosa. Tapi narekko to matinro, itu tidak ada. Makanya ulama mengatakan, "An-naumu tarkul haram." Itu tinroe, napaleppa ko pole anu haram. Iya ko tau mappuasa natinro, dega dosana. Iya na pura manre subuh, pura massempajang subuh matinro, loro pasinoto pura si massempajang 15 menit matinro si. Assara si matu 15 menit matinro si. Sitengana pianna noto, nappa makkeda, "Alhamdulillah." De metto na mega dosana. Tapi de to na siaga malakna. Nah, makkiro. Jadi, ini mani. Makanya dua kuncinya. Ko meki salama, matana i decetta atau makurangi dosata. Nah, ibadah yang bisa menghapus dua ini. Natambai amalae, nakurangi dosae, napatanakka darajae. Makanya salat adalah ibadah yang memiliki tiga dimensi. Mengangkat derajat, yang kedua menghapuskan dosa, yang ketiga menambah pahala. Itu salat yang luar biasa. Jadi aja lalo tasalai ya, tapi gaiwi sempajang sunnatta. Sempajang-sempajang sunna passappina wettue, engka to yaseng sempajang sunna mutlak, tajamai bawang, namo sisebbu rakanna, ko tulle jamai sisebbu rakanna. Tapi di bulan Rajab ini, aga makanja ijama, perbanyak istighfar. Nasaba makkeda Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah," ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya ku ulenna Puang Allah Ta'ala, pega istighfar. Yang kedua, banyak membaca, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Iya, jadi talenga barakka, Puang. Yasengnge barakka itu derajat. Itu, itilau. Insya Allah, tellu jama-jamang appala. Istighfar, kemudian passidekka. Iya ko engka tau masessa ko bali bolata, tabantu. Apa engka hadisna Nabitta, siapa yang meringankan bebannya orang di bulan Rajab, maka iya tu tauwe bara'atu minar, ipabelai pole neraka pada narekko bulung alang terbang sejak dia lahir sampai dia meninggal. Belana iyaro. Iya ko tulle massidekka, taringangkangi bebanna tau. Insya Allah. Pak, engka tongeng tu tau, Pak, marejji pakkalinong, ibantu. Aja na tamabela ladde lao mabbantu bali bolata, napa itu mati tanaiang macawe. Magi mi ko makkedaki aga aja bali bola kuttunna. Sitongenna de namakuttu, yalengngi kesempatan untuk berbuat baik. Itu kuncinya. Penutup dari semua yang saya sampaikan, ada satu hakikat yang saya ingin sampaikan begini. Masalah sholat. Makkeda, iyaro tau panritata, tapi tareka ini, ya. Iya ko to massempajang, aja na tabbukka ladde ajewe. Aja na tabbukka ladde saliweng. Usahakan itu lurus, karena itu huruf alif. Rokoki matu, aja na no ladde ulutta, kecuali wanita, karena itu huruf ha. Iya ko no itu tania ha. Malempu ulunna mako tania to ha. Iyanatu nakkeda Nabitta, panga kaminang makalasi to minoi ri laleng sempajang. Iya de nalempu lekkana ko roko sibawa ko sujud. Iya ko sujudki, usahakan jangan tangan itu lari keluar. Usahakan terangkat sedikit, tapi jangan keluar, Pak, aja to pakai. Karena itu dia bukan huruf mim. Nanti kalau duduk tahiyat, usahakan bungkukkan sedikit badan dan kepala sedikit ditundukkan supaya dia berbentuk huruf dal. Makanya itu Ahmad. Alif, ha, mim, dal. Iyanatu nakkeda iyanatu sempajang. Jadi mulai dari tubuh itu ketika diangkat itu, itu jangan. Allahu Akbar. Oh, udah, ya. Apa sih tulis lolo-lolo aja na lo saliweng ai. Sujud nasa Allah wai deh kan. Iya, itu. Ini. Jadi ko pattareka, jadi itu, tapallempui aja namari saliweng supaya dia modelnya huruf alif. Nappa takkalimatta, jangan juga dibawa keluar. Itu agak sedikit diangkat, agak terbuka. Jadi memang huruf alif. Rokoki matu tapakanjaki lempuna supaya dia berbentuk huruf ha. Nasaba magi, frekuensi Ahmad yang harus komunikasi dengan Allah. Penutup nih ya, iya ko engka HP ta, toki Malaysia, tidak bisa pakai 081, nggak bisa. Harus +26. Kan itu. Artinya 62, harus dirubah frekuensi. Makanya ko massempajangi untuk frekuensi tembus kepada Ilahi Rabbi harus pakai frekuensi Ahmad. Samakan frekuensi supaya bisa tembus. Nangka moto ko lewe yaseng rahasia. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.